Okay. Unfortunately, I wasn't able to start early, no. Nagulat sa kog 6:30. I was thinking nga 6:30 ang ato ang start sa ato ang class. So that is why wala sa ko nag-start kay mao lagi na no nagtuo man kog 6:30. But anyway, as per schedule, um 6 to 7:30 dahil ang ako ang schedule no this afternoon or this evening. And my topic is all about the analysis of columns. Okay. So actually the 1 hour and a half my schedule is very long for the column, no, discussion on the column, because I want you to focus more on the short column only, no. Okay, lagi this is in preparation for the ano sana tawag ana yung kuan exit exam program, no, and review, no, review, no. Kay again, no, based on my data, no, more or less ang mugawas naman sa ang gapanggawas, no, sa latest nga mga board exam is more on short columns, no. Wala kayo gipanggawas nga eccentric and using the interaction diagram, no, nga mga design of concrete columns. Okay? And but before I am going to proceed with the lecture, I would like to ask everyone what happened sa inyong first assessment, no, last Saturday, no. Okay, gamay ra may nakakuha sa RC o sa beam design, no. Gamay kayo, no, as per the data. Let me look at it, no. And so as per the data, out of 89 nga nag-take, no, sa isa ka problem, duha ra ang nakakuha. Ay duha nga nakakuha. And other problem, out of 82 na siyam. And and then another problem, okay, actually tulo man ang problem. Wait for one. Okay, so and then ang last problem dayon is out of 66 na ay tulo. Ayan. And actually ang kani-ganing last nga problem katong naa murag TV daw nga na-beam nga na dayon slab, no? More or less same ani ato ang i-discuss. Pero tulo ra ang nakakuha. So tabo ani. So may tabo sa inyo ang exam. Can you sabay mag-volunteer diha og answer. And by the way, congratulations day sa atong ko, no? Asa ba to? Miss Kalikdan, no? Garnering the first place. Pero bagsak niya po, no? Kay 50 plus naman. 50%. But anyway, so may netabo day ato, no? So may netabo sa inyong first assessment. Kanong gagmay mo kayo makuha. And more or less, sa RC, sa beam design nga mga problems, pipila ra man ang nakuha sa problem, no? So may netabo di ay nababay tao diri o may manubag, manawag na lang siguro, no? O ikaw na lang kuan, Miss Kalikdan, how was your first assessment?
Okay, naka-review. Okay, given. Ito na. Considerable, no? Anyway, kuwan pa man punto siya kanang ngana mo guna usually, no? Based on my experience sa review. During the assessment, mga first month, no? Dagan di kapag kabagsak. Okay, every end of the week man pod, no? During my time, during the review, every end of the week, na din may assessment, no? Yeah, first 3 months, no? 3 months naman ang review, no? I-freezer mo na another 3 months. First, 2 weeks siguro. Nagan gig diya kapag gabagsak. Yung gabagsak diya, part. Okay. Siguro, gikan sa kuan, gikan sa summer, gikan diya, wala. Gikan galag-lag pa, wala pa siguro na condition ang mind ba, focus. So, ayan. So, I hope, no, and I wish that next assessment, daga na ang mga patong motong-tong 70. No? Kay Kwan, no? If you can pass the assessment, no? Mao gini ang ako ang kumbaga unsay tawag na kanang measurement ba, no? Mao gini ako mga measurement during the exam, during the review, no? Kung magpasar-pasar gani ka sa assessment diya, sure na gina, pasar na gyud ka na. Okay, that means naka sa focus, no? Nakay ma-answer kumaga. Okay? Then ingon dayon si Ma'am Eden ninyo, magtarong daw kuno ka at siya kuso. Hamin o Kimno. Magtarong daw kuno mo. Yun yung Ma'am Eden. Tulog sa tarong nga di uno bak tulog. Iguro gina sila. Lagmit ani nila bitaw sa gara bitaw ani kay iguro i-on ang kuan ba nga inon nga nag-join. Kaya o dili dayon mag-take ra ba dayon sa exam pila ra ka buk nag-take only 89 people. Nya first assessment bagsak pa gyud di na gyud na sila mang-take din sunod kay mahadlok na dayon no ayaw kadlok no. Just this is actually to measure no. Dili man siya may okay naman ang bagsak dili man siya ma-record sa PRC, no? This is to measure your stock knowledge ba, no? Or your readiness, no? For the upcoming board exam. So yan siya mo na yung purpose, no? Murag condition mo daan ba, no? For your upcoming review and board exam, no? Lang, no? Sa sugotag sa dili, magid mo ana, mag-study, magid mo lisod sa dili mo mag-study. Wait for a while kay ako ang exit ang isa ka link. Asa mo to? Okay. So, allow me to share with you my screen, no? Actually I prepared only 2 problems. No, for this night siguro this is good for 45 minutes siguro. And after that ulat na lang din mo sa next nga schedule, no? So let me open my screen and I hope kita ninyo ang akong screen entire screen na lang niya akong i-share. Okay. Actually wala ko sa balay karon so I am using only one screen, no? Or only one laptop. So nang dili ko say tawag ani transfer no sa ako ang screen. But anyway, let me share with you my screen. And so room 1 makita na ninyo, no? Dili pa ko maka-transfer of screen. So makita na ko is actually the PowerPoint presentation. So room 1 makita ninyo ang presentation? Yes, sir. What about sa room 2? Room 2. Okay, room 3. What about room 3? Makita ra. Okay. Yan, so this afternoon or this evening mag-recall kita, no, balik, no, sa ato ang design of concrete columns, no. Unya simple ra ni siya tungod kay
Mag-focus man ta sa short column, no? Yan. So, it doesn't mean nga kung sa ako ang review tonight, mao tay matabo sa inyong review pohon, no? Kay usually ilam po na siyang i-tackle ng uban ng mga topic, no? But based on my experience and based on the data that I have collected, no, for the previous board exams, ang gagawas is short columns. Only short columns. Okay? So mo gina siya ang gagawas, no? Gani during our time, no? During my time when I took the review, short column ra sad ang i-discuss. No? Ay mao daw pud ang trend or mao daw ang panggawas. Kay usually man gud pag dili man gud mailisdan ng ato ang mga examiner, no? For example, karon si Ma'am Praxides, mao man na in charge structural, no? Top 1 man na siya, top 1 1970. Hindi na siya mailisdan, kanang mga questions sa structural di po na siya mailisdan. No? Kay usually magkumpol or mag-collect man sila lot of questions and then balik-balik pa na siya. No? So kung unsa iyang trip, kung unsa trip niya, mao sa ang panggawas niya. Gani sa amo bitong nga time, no? During our time, si Praxides gyapon to structural sa tong time ba? Sa mga time di mo siya eh. Sa mga time, ang concept sa structural examiner, ang building dili daw kuno mudagan. Mo nang wala gyud dynamics nga magawas. Wala sa mi nag-discuss atong dynamics, no? So, ina na siya ang trend, no? Kay trend maguna siya, no? Kung siya usually manggawas mo orasan na. No? During our time, ya sa inyo na-change man na siya kay of course nalahi man ng curriculum, but accordingly wala daw kuno na-change ang trend, no, sa mga board exam. Gani ang footing design naa gyapon gagawas gyapon sa exam niya, wala na supposedly sa based on our syllabus or curriculum. Okay, so nagana chika, no? So again, this evening we are going to recall ourselves, no, on the design of concrete columns. Okay? Yan. So natay mga content diri pero actually wala ni dili na siya valid, no? Kay ato naman gi-change ni nga PowerPoint. Kay same PowerPoint rin akong gamit sa akong lecture kumbaga nako, no, sa when I handled concrete design, no? So, take note of the dimension, no? We can only say that it is to be designed as a concrete column, no? When the greatest dimension of that particular column is not exceeding or should not exceed, no, 4 times its smaller dimension, no? For example, of course, pwera na lang kung circular ang ato ang column, no? Pero if it is rectangular in shape, dapat ang pinakataas daw kuno or pinakadako ni mga dimension, dapat din siya mulapas og 4 times the smaller dimension. Kaya kung mulapas gani na siya, then that is not to be designed as column, but rather it will be designed as a wall. No? Lahi man ang concept sa pag-design sa wall, lahi sa ang concept or principle na design ng column. Okay? So, mo na siya ang may tabo, no? But in your case, when you talk about exam, kung naganay column diha nga magawas nga problem, there's no need to check the dimension. Kaya automatic column gina siya. Diba? Kaya wala may appeal actually ang wall design, no? In our based on the BRC nga guidelines, no, for the coverage of the board exam. So meaning kung naana ay rectangular diha nga shape, no, vertical structure or structural elements, concrete structural elements, automatic that is a column. There's no need to check the dimension with regards to this particular principle or criteria. Okay? Kunya, na-identify different types of columns, and columns are to be classified depending on the category, no? Abiday, no, na-apply mga terminology diri nga idugang just to recall yourselves, no? Okay. Say mo god sa structural nga part, no? Naamo goy mga terminologies pod nga manggawas, no? Dili lang kay puro calculation. Naa actually mga terminologies. Okay? So, again, ang una,
we can classify the column, number one, based on the ties, no? Based on the arrangement sa ato ang mga stirrups or lateral ties. Okay, pag beam, stirrups na siya, no? Pag column, we call it as lateral ties, no? Yan. So, but actually, ang purpose na niya for shear reinforcement or for shear shear forces, the same rapod na ang iyahang purpose. So, muna usahay, maglibog ta, usahay ka ng ato ang mga pangbakos diya sa ato ang mga vertical elements or vertical reinforcement sa ato ang column. Tawagon ka po na ito siya stirrups. Okay, pero actually, ang technical term na niya is lateral ties. Okay? So, kung based on the ties, natin tulo ka buok, we have the tied, the spiral, and the composite. No? So, self-explanatory man siguro kung saan sila. Pag tied, individual, ang lateral ties, ginstall. Ang spiral, kani, dili siya mga example. No? Pag spiral, actually, continuous na siya. No? Mura siya og kadina ba? No? Or mura siya og spring ba? No? Putos, no? ang vertical fibers. No? And then, pag composite, it is composed of different materials. Just like this one, na kita steel, na po tayo reinforcement. Okay? So, may mo siyang composite. No? So, pero dili, ingon ani, tanan higayon. Ingon ani po ng dagway niya. No? Pwede nga bali. No? Pwede nga steel. Kanya, iputos siya og reinforcement and concrete or pabali. Pwede nga ang atong concrete, iputos og steel. Or pwede sa dili steel. Pwede sa siya, sana, karani ang wood, no, or lumber, no. Same po na, basta kahit it is composed of different materials, then it becomes a composite column. Okay? Based on the length, nakita duha, short column and long column. Kaya depending on the length also, lain-lain ang iyang method of analysis and method of calculation. Medyo complicated kung long columns. Kaya we are going to consider the buckling effects, considering the slenderness ratio, wherein, if it is slender column, we are going to account for the moment magnification factor. So, medyo taas-taas ang process kung long column mga tuang classification sa tuang column. So, siguro mo na ang rason, no? Nganong dili kayo kapanggawas sa mga long columns, no? But rather, focusing only on the short columns. Kaya pag short columns ka, direct ang iyang approach, direct ang calculation. Okay, pag long column dagan kumbaga mga criteria na imong i-consider. So more or less, sa kuha nang giingon last time, na lang tayo 2.4 minutes per problem. Siguro kung naay long columns, siguro abtan kag SEM-SIAM dili mo ma-achieve ang 2.4 minutes per problem. So that is also maybe the reason mo gina-consider sa mga examiner why SILDAM ang panggawas. Ingon kog SILDAM, no, kay although for the last 10 years wala may long columns nga pagkapanggawas, ingon gyapon mo SILDAM kay base mo gawas, basig dili na siya may mong SILDAM. No? Ayan, kay usually before pagpanggawas ang long columns but now wala naman kayo. Okay? So, pwede sad nato i-classify ang atong column based on the loading, no? Based on the loading. So, naate actually loaded columns wherein the load or the compressive force acting towards our column is at the center of gravity, just like the first figure. No? We can also call a column in which the force or the compressive force is not acting at the center of gravity, no? Na siya eccentricity, no? But it can also be, no? It can be classified as axial loaded column if the eccentricity is very small. No? Gamay kaayo ang eccentricity, negligible lang siya, more or less about 15 plus 0.03 of h or less. So meaning kanang 15 plus 0.03 of h diya, kanang h mo na ang longest dimension. Kung asa, or dili longest dimension, but rather, kung mo na ang dimension kung asa siya eccentric. Now, for example, kani, eccentric siya along y, so ang h ni mo karon will be along y also. Okay? Yan. Narin tayo eccentrically loaded columns, no? When the eccentricity is very huge and the eccentricity is only at a single axis, just like this one. Okay? Itong picture na to. So, kung baga, nga to ang eccentricity is more than the 15 plus 0.03 of h. No? And if the eccentricity is within the two axes, no, duha ka axis iyang eccentricity, it becomes a biaxially loaded columns.
Wherein, dili na dayon to magawas to nga to ang interaction diagram, if you still remember it. Na? And we used interaction diagram to design our biaxially loaded columns. But actually, pwede sad katong force method, no? Diba? I don't know if naka-recall mo na katong force method, nga mura siya og beam approach ba? Imo siyang paano capacity based on the different reinforcement nga gi-provide diha sa tuang column. Okay? So, mag-focus kita again, no? We are going to focus on the short column. Unya, naalay duha klase nga ato ang i-consider, no? Tied and spiral column. Okay? So, kanang composite na magya po short nga composite, no? Pero dili na siya nato i-consider kay again, concrete man ni siya, no? Kato, example na steel ato, no? So, mag-involve nito siya steel design. So, manang di na to siya i-appeal, no? So we are going to focus more on the short column. And what would be the provisions that we are going to consider or familiarize, no, in terms of the analysis of short columns? No? So this is based on NECP 2015, no, section 422 actually. Now, unya, take note, no, usahay ra ba kay naay mga terminologies, no, or mga values lang ang gipangita, no, which is based on the code, no? So mo nang kadasan, no, nga to ang guideline or to ang reference will be based on the NECP 2015, no. Gani sa mga time, no, na ay question dito nga only the reduction factor gyud ang gipangita, no. Reduction factor for spiral column. Ora, kalimot na ka, no. Wala. Di mo pamansiran, sayang imuhang sayang mo 1 point. So, according to the code, no, pag magkisgot ka na short column, it is only subjected to compression failure. Meaning, wala na siya buckling effect, wala na siya buckling, no, wala siya moment, no, wala siya, kumbaga, ang atong consider only is the axial force. Okay? So, axial force lang siya. So, compressive axial force lang atong consider. We are not going to consider, or kumbaga, it can withstand, no? Because it's very short, it can withstand moment failure. So, baga dili siya mag-buckle. Okay? Just try to imagine lagod tukog, di ba? Wala ting-ting ba, no? Kung medyo, na siya, taas na siya, yung i-compress, no? Mag-buckle gina siya, no? Sayaw gina siya, no? Kiay, di ba? So, muna ang buckling effect, no? So, in that case, kulong-kulong na siya, niya. Ato rin na siyang kuhaan of moment modification factor. Kay aside from the axial capacity ana nga klase nga column, we are also going to investigate its moment or buckling capacity. Okay? Ayan. So for the short column, ang atoa lang i-consider is only axial capacity, no? So dapat ang atoang nominal axial capacity times the reduction factor dapat greater na siya sa atong ultimate axial, no, load, no, which is coming from the load, different types of loading, no. So katong iyang resultant or katong iyang ultimate based on the load combo, dapat ko to siya mas lesser to siya sa ato ang capacity. Okay? Unya, based from this table, ang tan-awa lang diha is the first sabi tawag ni column, no. The first column, itong column na yan, column, no? Para na column, no? Ayan. So, natay ties conforming to, ayan. Kumbaga, tied columns na siya. Kanina yung spirals, no? So, kumbaga, ang ato ang PN, no? The nominal axial compressive strength, PN, shall not exceed PN max. Now, wherein the PN max is actually equal to 0.8 of P sub O for tied columns and 0.85 of P sub O for spiral column. Ha? Kaya si P sub O dayon, no? Kanang ato ang P sub O, mao kana ang ato ang mao kana ang ato ang original, no? Sometimes I call it original capacity, no? Kaya ang yang value ana is 0.85 FC prime gross sectional area of the column minus EST, and the EST is actually the area of our vertical reinforcement, no? Yung ang ato ang main, no, reinforcement, the vertical reinforcement, no?
plus yield strength of our steel reinforcement plus the area of our steel reinforcement. So kumbaga ang taas ang formula is only the P sub O. No? Nya imo din ay substitute diri. Ang lain lang maglahi nga formula is kanang iyahang factor niya 0.8 or 0.85, no? Kung tide 0.8, kung spiral 0.85 naman. Ya take note P in max pa na siya or nominal, no? Para mahimo ka na siyang ultimate ato nang i-multiply sa reduction factor. Ayan. So, mo na din ang ato ang ultimate axial capacity sa ato ang kulong. So, if you notice, same ra ang formula, pero lahi ang factor or lahi ang first nga factor diha kung tide o spiral. 0.8 kung tide, 0.85 naman kung spiral. Okay? Unya, kung mag-consider sa ultimate, kanang reduction factor diha, lain-lain sa kana og value depending on the classification of our short column, whether it is tide or spiral. Wherein, if it is a tide column, no, kung tide daw kuno siya, mahimo siyang 0.65, and kung spiral naman, mahimo siyang 0.75. Okay, so kana ra gyud duha, no, ang ato ang actually i-consider. No? Okay, nga naman, sir, nga pa naman, no? Tungod kay kulo man kana short man kana ang yang failure ana niya is compression failure man. It is a compression controlled member. So in other words, ayan na ang transition of tension control diya. Para na siya sa beam. For column, specifically for short column, it is a compression controlled member, structural member. That is why ang atong reduction factor magligas na siya sa 0.75 or 0.65. Now, spiral, 0.75. And for tide naman, other man, wala, may lang yung other niya, no? 0.65. Okay? So, meaning, kung ato na isang isubstitute ka ng duha, ka mga reduction factor, padulong dire, same ang formula, same ang formula, maglahi ang iyahang 0.8 to 0.85. At the same time, malahi sad ang ato ang reduction factor from 0.75 and 0.65 naman for tide column. Okay? Ito naman, these are the limits or spacing spacing requirement, no, for our ties. But take note, this is for strength requirement. Okay? Strength requirement din siya. Naapoy lahi ani nga limitations or requirement, no, for the seismic resistance section 418 of our NCP 2015, seismic resistant seismic resistant criteria or limits, no, sa ato ang mga structural elements, no. Ayan. So for now, let us focus on our strength requirement, no, wherein pag ang ato ang ties gani pag tide column ang iyaha karong spacing ana niya should be at least kanang tulo, no, 16 times the main diameter, 48 times the diameter of our lateral ties or least dimension of the column. For the spiral naman, duha man nakabuk, the 10 and 75. 75 and then the 25. So dapat lower, not less than 25 and not greater than 75. Ang spacing sa tuang spiral. Now, yan. So later on, I'm going to introduce this formula. No? And this is actually the steel ratio for our spiral reinforcement. No? 0.45 times the quantity E sub G all over E sub C minus 1 FC prime. So if you notice, ang atong gigamit na ang area sa atong column is gross sectional area. No? So take note ha, pag column gani, specifically for short column, wala kitay effective area nga gamiton diya. It should be the gross sectional area. Okay? So unlike sa beam, di ba, effective siya, tungod kay ang atong gigamit nga dimension is the effective depth. So that is why if you're going to multiply it with the width, it becomes the effective area. For this, it is gross area or gross sectional area because we are going to consider the overall dimension of our column. We are not going to subtract the concrete cover and so on and so forth, just like the beam. For column, especially for short column, all the concrete elements will be subjected to compression. That is why all of it will be effective. So that is why also ang atong gamiton nga area will be the
gross sectional area. Okay? So, pila ba na-consume na to ato ang first nga. O yan, 44. 30 minutes. Yan, no? Kumana to sa introduction. 30 minutes. Di ba? Okay? 30 minutes. Naman na to sa introduction. Sample problem na rin. So, inay lang na to na. Saan naman to? Where are you, my sample problem? Ayan. So, balik sa problem, gano'n siya, no? Yan, ato lang nag-kopya. Okay? Okay, so sample number 1. Ayan. So, a reinforced concrete tied column carries an axial dead load of 950 kilonewton and an axial live load of 1,220 kilonewton. Ayan. Okay, may nagpa-sounds. Wait siya. Ayan na yung nag-music. Kinsa man yung nag-music daan. Ay, si Kuan. So, may pag-mute. Ay, pag-mute. Ano eh? Pinabintora. Palayo sa pag-mute. Ayan. Ayan. So, balik ka, Dre. Okay, so here, if you notice, no, wala ka nakabutang diha na ultimate na kanang atong mga load, no? So that means it is a service load. It will be subjected later on to a load factor. Okay? So don't you worry, no? Usually ang kapanggawas is only dead load and live load. No? Just like sa atong academics na. Dead load and live load ra ang loading nga kapanggawas, no? Yan. So meaning umaga, uso kayo ng 1.2 and 1.6 na load combo. Okay, but take note now, kung ato ka nang i-relate sa actual, no? Dili lang kana ang atong i-consider kay dili gina siya mo ang critical load na 1.2 plus 1.6 live load, no? Yan, usually dili na siya may tabo nga mauna ang critical load kay ang usually ang may tabo nga critical load is katong na ay seismic load. Okay, mo to may tabo ang critical load. Okay, but usually in the board exam, no, dead load and live load lang ang gawas ng mga loading. Alright, so for this, we are going to use FC prime or the strength at 28 days, the compressive strength at 28 days, which is equal to 28 megapascal. And for our yield strength naman, so the yield strength of our reinforcement will be 400 megapascal. Okay, the requirements are what will be the smallest dimension of the tied column if the steel ratio is 2.5. No? And compute the number of 25 mm diameter bars and compute the spacing of 10 mm ties. No? And so let's start with question number 1. No? So if you notice, ang ipangita diya is compute the smallest dimension of the tied column. Diba? Dimension daw ko, no? Okay? Ang ipangita. No? Take note, pag column ta, when we are going to consider a column, ang usual ng mga shape niya will be circular, square, or rectangular. Okay? Circular, square, or rectangular. Pag ingon ani gani ang question o nya ang choices gani dito is only one, dili siya duha ka number. That means automatic it is a square column. Now, okay, tricky ra ba ni usahay ning mga question. For example, na dimension. Kung rectangular siya, duha ba kabuk imong dimension, di ba? The base and the length and the width, no? Kay rectangular man. Dabe kay dimension of the tied column man singular man. That means isa ra kabuk iyang dimension. So meaning ang yang side pare-pareho. Therefore, it is a square column. Okay? So a square column daw kuno, unsa daw kuno ang smallest dimension. Right? Number 2, compute the number of 25 mm diameter bars. Pag column ka na, duha ka mo klase nga reinforcement. The vertical reinforcement and the lateral ties. No? So automatic, itong question number 2 na to, 25 mm
that is the main reinforcement. Dili gina siya mahitabo nga tied or lateral ties na siya kay imagine 25 mm lateral ties panington di pud kag bali ana dito himo ni lateral ties. Diba? So automatically kanang number 2 it would be the number of our main reinforcement. And of course, obviously number 3 is spacing of the ties. Okay? So, ayan. So, number 1. Ayan. So, number 1, ito yung generic formula natin. This is 0.8 because it is a tied column and the reduction factor that we are going to use later on will be 0.65 for the tied column. And in this case, ang gipangita is the smallest dimension. That is why it would be better if you are going to solve for the cross-sectional area first before solving the dimension of the column. And we recall that the still ratio is given. And take note, the still ratio for the column is not the still area divided by the effective area BD. Okay? Just like the beam. No, dili siya yung ana. Sa column, ang still ratio will be area of still reinforcement divided by the overall area of our column. That is why if you notice, ang denominator diya is A sub G. That means cross-sectional area. Okay? Always na siya yung ana, ha? Ang still ratio sa ito ang column should be based on the cross-sectional areas. Please take note of that. Okay, so meaning ang ato ang still the still area will be still ratio times the cross-sectional area. Ya mao kana ang ato ang isubstitute dire sa formula kaning ato ang general formula mo una to na siya cross-sectional area ang atong E sub S mao na dinhi. Yeah, if you are going to factor that one out kanang E sub G ato nang i-factor out mao na dinhi siya. Okay? So, pwede na ninyo siya memorizon. Kani siya nga part dire. Kay aron, in case ingon ani among gawas, kanina imuhang ka. Dili na ka mag-derive. Or pwede sad gyapon ingon ani, sheet solve dayon ka. Diba? Sheet solve dayon ka. Pwede sad gyapon na. Nga dabi kung Pentium 4 pa na imuhang calculator, dugay kayo ka humagdukdok. Nya mingon din ka kabugo gud ning kalkulatora. No? Kay hinay ba kayo ani dugay maka-answer, processing naman ni perminti. Diba? So, dili siya yung ana, no? Kung simple na gani nga arithmetic or simple na gani nga mathematical expression, I would advise na do not use sheet solve. Kaya aron dili masayang mo oras. Diba? Kung pwede magmano-mano, kung pwede ma-imagine nimo, mano-manohon lang nimo mas maayo. Okay? Imagine na ng mga mga tindera ba? Tindera sa mga sari-sari store, na malit tagan kayo, calculator ay gamit sa mga bukid-bukid, paspas ka sila manukdok, di ba? Ingon ana ka dapat sad, paspas ang dukdok sa mga calculator. During the exam, no? Likay, dukdok palanggaan, consume na 1.5 minutes, niya, analysis na sad, solve pa ka, gasulat pa, horot yung oras. Okay? So, that is why, mao na niya itong formula nga gamiton, o niya, ato sa i-convert to ang load, into ultimate load since ang ato ang given is only service load. So 1.2 dead load 950 kilonewton plus 1.6 live load of 1,200 kilonewton. So the ultimate load now becomes 3,092 kilonewton. Unya mao kana atong ibutang diri sa taas. Okay? So ayan. So ayan 3,092 sa atong P sub U, ya kilonewton man kadto ato to siyang himuon into Newton, that is why it becomes times 10 to the power of 3. Divided by the reduction factor for the tied column, 0.65, 0.8 times the P sub O, wherein the P sub O will be 0.85 of FC prime, 1 minus the still ratio. 1 minus the still ratio of 2.5% or 0.025. Plus the yield strength of the steel ratio naman nga 0.025. So, nada yung tie area nga 179,074.0505. Yan kay square man siya. So, ang atong dimension is pero tara na ito na atong cross-sectional area nada yung tie 423 mm. Say 425. So, siguro ang choices ani 425. Okay? Now, for example, ang nasa choices is 400 and 450. For example lang, no? Ang naa dito, ang choices niyo 400 and 450 and you are very sure of your answer nga 423 ra gyud na ang imong gawas diya. What would be your answer then?
450, sir. Yan, so 450, no? 450, kay dimension man, it should be always be round up. Mabagsak Okay, man, sir, nanan. kung below. Yes, very good, no? Yan, very good. No? Mabagsak siya. Kung imong pagamyan, kay requirement 423 biya, so dapat dili ka mubo pa na, no? Yan na ba ang mga choices sa board exam, no? Ikala ka di maging mga kuha pa, na maging mga ligas, no? Yan, na maging mga ligas. Kay i-run up naman nila, no? Kumbaga ilang i-save, kung sa itong practical nga dimension, gina siya ang may tabo dito, no? Kung saan mo dok-dok, balik ka, sure, magiging ko na akong answer. Wala, magiging 425 diri, 423 naman yun. Yan na ba 420? Diba? Kung saan akong piliwan na naglibog ka na, 423, 420 o 425. Same na, nakatunga-tunga pa na diya, 423 may answer. Balik na ka to sa principle. Oy, dimension man dapat round up ka. So, 425 din yung mga shidan. Ito ang letra. Okay? Yan. So, from this, natin 425 diha, to get the area of our, or to get the number of 25 mm diameter bars, magkuha dayon ta sa tuang steel area of our steel reinforcement. Wherein ang gross sectional area nato nga nakuha na nato kaya ito kaniman siya supposedly ato na siyang kwaon og usab tungod kay nag-run up man ta sa tuang dimension. So therefore ang atong gross sectional area will be 4 to 5 square, it becomes 180,625. Okay, nya ibalik na to na siya dire. Anon ana niya is ES. Okay? So mao gini siya ang solution, no? Based on the board exam, no? Okay, actually pwede naman nga kani mo na siyang multiplyan og 0.025 kay ang atong ES biya kay steel ratio times cross sectional area biya, no? Pwede sa gyapon ni nato, no? Mas shortcut ka to siya compared ani. But you will come up with almost the same answer. Okay? So for this, ang ninggawas ani is 4,378.732. Kunya, number of reinforcement, we are going to use 25 mm. So it becomes 8.92. Say 10 pieces. And now, never mind this one. This is actually based on our lecture. No? Proper. No? So say 10. No? So maybe ang choices dito is 10. 8, 10, 12, 14 maybe. So, most probably, ang pinaka-dual is 10 pieces. Right? So, spacing of the 10 mm ties, no? So, ayan. So, although, again, nakita yung seismic detailing requirement, but for this strength requirement, wala mo po siya mention diya nga based what would be the spacing of our 10 mm ties based on the seismic detailing requirement. So more or less ang ipangitaan na niya will be the spacing of the ties based on the strength requirement. Now, wherein mo ni ang mga criteria na to. 48 times the tie diameter, in this case ang gamiton is 10 mm. This is 480. 16 times the main diameter, wherein in this case that is 25. 400 ang result. And the least dimension, no? Least dimension is 425. That is because this is a square column, 425 by 425. So, mag-governan niya is ang pinakagamay nga spacing or dimension which is 400 mm. So, na-rin ta din 400 mm. No? Ang atong answer. Okay? So, question. Any question? Clarification with regards to our example number 1. So, do you have questions? Kindly, kindly talk, no, to be recognized based on our problem number 1, and of course from A. Palong so na itong pangal maningog. From A, napaway tao rin. Asa may room A ni? Wala na question, sir. Okay, room B. Question. Room B. Room boy. Room B.
Walay question or walay naminaw? Wala, tulog tanan. No? Tulog ang Romby. Romsi. Sino to? Si Kimno. Si Kimno mo to tingin ko. Actually, na chance nga mapili. Pero again, no, based on the apil man na siya actually kay concrete design man na siya. No? But again, based on the previous nga mga problems, previous nga mga Bolivarian problems. So far, wala pa mo pwedeng gawas. Nasa expected requirement. Pero again, apil na siya sa topic. Possible. We don't know, no? Iba sino apil eh. Apil to yung recall. But for now, let us focus siguro sa short code. No? So if none, wala na question, proceed ta sa example number 2, which is the last problem also. Okay? So ganinas, tied to siya, karon spiral column na sa ta. No? A spiral column carries a dead load of 1,070 and a live load of 980. No? Yan. So, ang ato daw kung compressive strength is 27.5 megapascal and the yield strength is 413.5. No? The steel ratio is 3% or 0.03. No? So, what would be the diameter of the spiral column? So, meaning, of course, no? Diameter man ang ipangita. So, meaning it is a circular. No? Hindi masagkakahimo og spiral column nga di circular. No? Isod mo sa siya. Although possible, no? Possible, imagine nga imuhang spiral ang imuhang imuhang reinforcement sa isa ka rectangle. Relasyon lagi di man may tabo na siguro. Okay? So, circular siya. So, diameter ang ipangita. No? And then, what would be the number of the 25 mm diameter main reinforcement for our circular column or spiral column? And what would be the spacing daw sa ato ang spirals? Okay? So, of course, pare-pareho lang na ganina sa itong example number 1. No? Ang first requirement, which is the dimension, in this case, the diameter. Okay? Only that, malahi siya tungod kay spiral. Ganyan na tied man to. So, mo nang ganina, nag-derive naman tag formula sa ito ang gross sectional area, gamiton to na lang sa ito. Pero, lahion na to ang factor. From 0.88, nahimo siyang 0.85. And from 0.65 na reduction factor, mahimo na siyang 0.75. Okay? So, but before that, let us solve our ultimate compression force, which is 1.2 of dead load, plus 1.6 of the live load. So, natay 2,852 kilonewton as our ultimate loading. And ato ka nang i-substitute dito sa itong formula. So, natay 2,852 times 10 to the power of 3. Reduction factor, 0.85 times P sub O, wherein P sub O is 0.85 of the FC prime. 1 minus the steel ratio, in this case, 3% or 0.03 plus yield strength times 0.03. So, natin tayo gross sectional area nga 127,533.7773. I-convert dayon nato kana into the corresponding diameter of our column. So, in this case, the answer is 402.96, say 405. So, maybe this is the nearest answer based on the choices, 405. No? Pwede sa 410. Depende sa choices na to. Ayan. So, kumbaga, kung ang choices niya, for example, 402.96, yung choices dito is 400, 410, 420, and 430. Diba? Ngayon nag-aawa, may 405 diri. Nga 405 man to, mas dool sa tinuod, no? Ayan. Or 400. Dito, pwede itong 400. Kaya requirement, 402.96 man. No? Ayan, wala sa 405 nga choices. So, dito ka sa pinaka-dool, which is 410. So, that would be your answer for question 2. Okay?
So, number of 25 mm, so same procedure, no? We get the adjusted gross sectional area of our concrete column and ato ka na ibalik diri sa tuang formula nga P sub U reduction factor times 0.85 of P N max, wherein P N max is 0.85 FC prime A sub G minus E sub S plus Fy A sub S. So in this case, nag-sheet solve kita, we get a value of 3,748.651 and convert it into number of main reinforcement. In this case, ang nigawas is 7.637 or 8 pieces. O niya, take note also, side lang, ang minimum main main vertical bars pag spiral gani ang ato ang column should be 6 pieces. So for example, ang result ani diri is 5.9 or 4.9 ang result. May kag say 5, yun na bigay sa choices ang 5. Mali ito siya, no? Kaya ang minimum requirement is 6 pieces for circular or spiral column. Okay? So, ayan. Number 3, what would be, ayan, no? Say 8 pieces. Ayan. And number 3, what would be the spacing, no, of our spiral? So, ang spacing sa itong spiral, ma-solve ka na siya using this direct formula. The spacing of the spiral will be 4 times the area of our spiral times D sub C. Wherein ang D sub C, this is actually the diameter of our column minus the concrete cover. Monang D sub C. D sub minus concrete cover. D sub C. Na? Minus the diameter of our spiral all over the steel ratio, wherein ang formula na, is-present na po na siya ganina, times D sub C square. So, una, mag-solve tag D sub C, 405 siya. Ang atong steel covering, which is 40, minimum requirement, duha ka side, di ba? Kung mo na ito ang spiral, mo na itong lateral ties, mo na yung wala, the 40. Itong part na to, tsaka itong part na to. So, natin minus 80, no, 40 times 2, natin D sub C nga 325. Yan. And then we solve for the steel ratio. Wherein in this case, the formula will be 0.45 E sub G minus E sub C minus 1. Wherein yung gross sectional area natin ng column minus the area, no, without the concrete cover, pwede raman sa gyapon na to diameter na itong gamiton. Kaya, di ba, ang formula is pi r over 4. Makancel, magyapon to siya. Kaya na, magyapon ni pi r over 4 ang itong diameter. So, in that case, substituting the formula, we will have a steel ratio of 0.01655. Mo din na itong ibutang or gamiton diri, no? 4 times E sub S, wherein E sub S is the area of our lateral ties, in this case 10 mm, minus the C sub C, D sub C, minus D sub B, or the diameter of our ties, all over the steel ratio times D sub C square. So in this case, ang igawas is 56.61, say 55. So if you notice, pag spacing gani, it will be round down, not round up. Okay? So siguro, kung na-choices dire 50, yung next dayon is 60, mas better ng imong pilion is ang 60. Ano ang 50, no, rather. Now take note, the requirement for the spacing of our spiral, it should not be less than 25 nor greater than 75 mm. Wherein the 55 mm here, the result is within the tolerable limit sa spacing sa tuang spiral. Okay, so in a question, no, with regards to our 2 sample problems. So, duharagid kabok atong sample problem for this night, no? So, medyo taas pang oras, no, naapabadayon mo yung 21 minutes after. While mag-wait mo sa iyong next na instructor. Okay? Done so far. Yan, very good. So, any other question from the group section, room A, room B, and room C? Any question? Siguro, silence means yes. No? Wala na yung pangutana. And so, I hope
Wala pangutanan, nasabtan na ka to, no? Na-recall na gamay, no? Ayan, so I hope nga nasabtan na ka na. And then, again, no? After, ang technique nga yung buhaton, no? After bitaw sa every discussion, for example, karon kung kolong, next ano, hydraulics ba, ni sir, no? Hydraulics, kung usa to yung topic, kung usa sa akong topic karon, may study tomorrow morning, no? Or saba after lugar sa discussion karon, pwede na ka-study ato. Kanya, I would advise you to buy reviewer text or reviewer textbook. Karon mo ito yung praktisan. Solve ito dagang problem every night, no? From that reviewer textbook. So, siguro this night focus akong sa pang discuss mo na ako ang mga problem kaning na-address akong textbook. Mo na akong mga pag-solve. Diba? So, at least na problem ba? Guided ka sa problem. Maanad ka gamay. Kaya ka na mga reviewer ng mga textbook, naka-pattern naman ang mga question na sa board exam. So, at least maanad na kadaan ba? Ay, so si zero kayo mga inanin eh. Diba? So, yun na siya. Now, so again, kung wala na, if you don't have any other questions, clarification, and so, sir, common ba ang na-eccentricity sa BE? Kasi BE. Common ba ang na-eccentricity sa BE? Board exam, dili. Dili siya common. Dili siya common. Nga na-eccentricity. Okay, again, no? Na-eccentricity, medyo taas-taas mo ang process na niya. No? Siguro mo na ang rason kung dili kay siya. Dili siya common. But I will not say that dili siya common, but I will not say nga dili siya gawas. Possible nga po siya gawas. Pero siguro mas simple application. Okay? So, any other question so far? If none, so I think that would be all, no? For this evening. Thank you for coming, guys, and good luck na sad sa inyong upcoming nga assessment this coming Saturday. So for now, that will be all. Thank you once again, and goodbye to each and every.